kite dak ke sini, Be. Iyo, eh, lah banyak berubah sekarang. Be, Be, aku beli dulu, Be, Be. Ayo. Nah, lokak. Dek, ketek, Dek. Payu, Pulau Kemarau. Tidak, Kak. Ayolah, murah be dengan kakak, yuk. Tidak, Kak. Malu-malu dia. Oi, lemak angin sepoi-sepoi pinggir sini, Be. Ini nggak hampir dari sini lemak nian. Dek, payu, Dek, Kemarau. Dek, Kak, Dek. Lemak di sano cewekan. Di sini apo banyak pengamen? Jika numpang ngamen bentar, Kak. Baby is the little girl. Ya, Kak, 1.000, 2.000-nyo, Kak. Katek, Kak, duit kecil, Kak. Galak lo, tiga bulanan. Kau sama aku, Dek. Masih, Kak, eh? Payu, Dek, Kemarau, Dek. Payu lah, Kemarau lemak sano cewekan. Payu, Dek. Ah. Hati-hati ya lo baliknyo. Lah balik belum ya cowok aku? PC dulu ah. Be, lah balik, Be. Nah, payu lah, Dek, Kemarau. Mana cowok aku? Kan cowok kau noh. Be. Payu lah, Kemarau.